baan, mga bataan. Ang walo ni sila kabok magpatambal. Boss, upat ra sila kabuk magpatambal. Nagsabot. Tanang magpatambal no, kung kamo maayo mobayad mo 500. Og di mo maayo kami mobayad og 1,000 kanino. Lagi. Akin ning duha ka tamburyog duol dire. Boss, isa lang sa boss. Ay isa ra isa. Yeah, do. Assistant, baliw kuha siyang kuha. Sige boss, sige boss. Ninay lang ha, tispit kayo. Okay. Kani. Nabalon ako sa inungdan ani. Ninay lang. Aswat kag daan. Atong tambalon, kuskus baringos, tanan Ninay pamaon lang, na tangtang tanan. Ikaw mulian. Yes! Okay na ni. Ulian ako. 500. Wah, assistant. Salamat guys, salamat. Sige, batse. Kwarta-kwarta, birada. Next. Unsay sakit mo? Ay, kuan ni. Amang ni. Di ka dungog, di ka istorya. Kay mubo ang dila. Sige, kuha ang kahoy dito. Sige boss. Ay. Boss. Ara kahoy boss. Ikaw maulian. Boss, hindi na boss. Maulian na siya. No. 500. Yes, lawas Wah, boss. assistant. 500. Lawas boss. Okay. Sabi, hindi agi ko. Maayaw, tumnang bayan mo. Sa kalibo na pod. Sunod. Unsay sakit mo? Onsa boss? Kabalo ko unsay sakit na ni. Bungol ni. Ato ning ang tambalan. Assistant. Boss. Wa ang konto magihitan nga stick. Sige boss. Narang steak. Boss, narang Ayo. Dol. Kani may kulitog si mong dalunggan para makadungog ka. Okay, kamatuloy. Dara boss. Nya, makadungog na ka. Ha? Kanina na ba ka? Okay na boss, kitulong ko boss. Okay, ulian na. 500. 500. Kamot niya boss. Lako Sige. ko boss. Batse. Nice. Salamat, ulian na dito. 1.5 na pod. Grabe naman sa kami ning manambala eh. Oh, ikaw na lang isa. Sige, dol. Dol, kay murag kamot yun na ni. Remind ha. Kung maulian ka, mobayad ka 500. Hindi ka maulian, kami mobayad og 1,000. So mo day sakit nimo? Sige, hindi ba boss? Ay, boss, tinuod boss. Pero gapit na ang matay. Wa ditong kwintas, kamat yun na dito ni Pato. Sige. Pintas. Boss, narang pintas boss. Kani may suuta. Para mo sumpay pa imong kinabuhi. As pagka kinabuhi. Okay, uli na ka. 500. Salamat boss. Sige. Batse. Sige. 2,000 na pod. Grabe ni mangilaring libata nga manambala. Uy, balik mo sa boarding house. Boss. Atensyon na boss. Mangita kong diskarte nga makabay ka sa boarding house, boss. Sunod bulan, manilin ko ha. Bayari ha. Boss. Namsam na akong diskarte makabayad sa bulan. Eh. Boss. Patamal ko, boss. Ay, sarado na din, boss. Balik na lang ugma, boss. Boss. Malawin mo, boss. Lako sa boss. Boss, sorry jud boss. Balik na ugma boss. Dati. Sako man akong wato na.